Alhamdulillahi diin kana badhaafamne Arrahmaanirrahiim jechuutti anfanne ilma namaati miti rabbumaatu nuuf kanne kottaa haa barannu aliif baataasaa jenne ol kaanee jirra barumsaaf garaa hidhanne dhiiraaf dubartii xiqqaaf guddaa kan jenne kaanee haa yaanu harka keenya wal qabanne falli waa hunda barumsa tahuu hubanne dukkana hundaahu qur'aanaan firraa ibsine yookas gooneenu fayyadaa bar osoo beeyne biiftuu nasrii arkuu firraa saayinee jirra dukkana wallaalaa yaabbaa ulamaa muftii sheekhaa damtuula jannata isaa keeysaa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa jannata isaa keeysaa si haa qubsiisu ollaa rasuulaa